Bismillahir Rahmanir Rahim. Umma Gamiyatul Hidaya APG, Association pour la Guidance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Madalla, na loko wo ka hõ ka koy Kobara Laaruba, iri ka a feeriyo Wure Sokona, iri ɲanze Sufyan Alhasan, a na loko wo feeri zalma. Nga no a go no, zugunze no kaŋ a na loko wo te a ɲa nda a baabey se. Madalla na Sufyan Alhasan na jama wo kaŋ a ci hari kaŋ bo hanfaani na. Yaya, ko wo. To, madalla na hari kaŋ a bara Sufyan Alhasan a ci hari kaŋ a te wo. Irkoy ma alkhairi bana a se. Masha Allah, loko mabruk alik, mabruk, mabruk. Irkoy mana to, a na to a ɲa nda a baabey ga. Umma Jam'iyatul Hidaya, hõ Laaruba ka koy Kobara handu jibiri 31 si. Nga no iri go no na neewo do ya, jiiri 1441. Nga wo du ka gonna jibiri 22, Laaruba jibiri 22, handu taacinte, jiiri 2020 kuna. Iri saabu Umma Gamiyatul Hidaya se kaŋ a bara na bukaatey wo za ka toyandi, nga na duwa wari ka bate. Ɲanze Sufyan Alhasan, madalla na no takay hayyo, madalla na no takay hayyo. Ɲaayo na baabey guna ko kani ko bambaci ngey gonna no takayo. Kaŋ ba ci hari kaŋ ba goyo wo te, amma na duwa. Iri fooyo henno ci hari ka to. Zama mo ŋwaaray, mo ŋwaaray, ma kambe za, iri ma ŋwaaray. Wayborey din ma kambe za, ma ŋwaaray Sufyanu Alhasani, ma ŋwaaray a se, a ɲa nda a baabey se no a na hari wo te, Irkoy k'i biiri ma toyandi. A koytaray jiri ma biiri barka ganda. Sufyanu Alhasan za hõ ɲa nda baabey di, n sintin ko hari ham, Irkoy ma nga boŋo ka te, a ma haman Kawsar. Zalmay nga no a na goyo wo te ya. N go no ko ŋwaaray a se, wayboro yo nda hari boro yo, Irkoy k'i biiri ma boŋ kaani tonton, a ma riziki yo feeri jita ka tonton. Iri fooyo henno, ummata jam'iyatu, Antono ga neewo, a misa koy no. Misa koy no, tutuma bara nga, tutuma bara silaamey nangu yo, Irkoy k'i biiri mata, an yarda na koytaray.